Pier, Pier. Via? Sì, sì, aspetta. Qui partìs. Aspetta, aspetta, aspetta.